Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых, эфирын иворъёс. Удмуртия кун но нимаз ужбергатон куспын валче ужан ласянь азьветлӥсь улосвылъёс пӧлы пыриз. Со сярысь ивортэмын вал кун но ужбергатон кусыпъёслы сӥзем арня радын ортчем сессиын. Тодады вайытомы, кенешъёсы пыриське Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но. Кылем арлэн йылпумъянъёсызъя Удмуртия 15-тӥ интые потӥз. Удмуртиын кун но нимаз ужбергатон куспын валче ужанъя тужгес но кивалтӥсез ӵектос — Кам шур вамен выж лэсьтон. 30 процентэз уксё тыриське бюджетысь, 70-зэ лэсьтӥськись организаци висъя. Тодады вайытомы, лэсьтӥськон ужъёс кутскизы валля арын сӥзьыл. Вань ужъёслы 14 миллиард манет коньдон уже кутэмын луоз. Выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны быгатозы ини ар пумын, нош проектын чаклам ваньмыз ужъёс быдэстэмын луозы вуоно арын. Кун Кенеше Элькун парламентлэн 20 ар тырмонэзлы сӥзем книга вуиз. Туннэ Удмурт парламентлэн тӧроез Владимир Невоструев соин журналистъёсты тодматӥз. Книгаез дасян уж кӧня ке ар ӵоже кыстӥськиз. Туала Кун Кенешлэн сяна, отчы пыртэмын Вылӥ Кенешлэн но ужамез сярысь ёзэтъёс. 26-тӥ южтолэзе Удмурт йӧскалык театрын ортчоз Кун Кенешлэн 20 ар тырмонэзлы сӥзем сӥё-дано ужрад. Отчы Кун Кенешлэн вань вить ӧтчамъёсысьтыз, Кун Думаысь депутатъёс, Федераци Кенешлэн ёзчиосыз пыриськозы. Котькудӥзлы та книгаез кузьманы чаклало. Ваньмыз 310 страница, 1000 экземпляр поттэмын. Ми чакласьком, что та книга луоз каждый школаын, каждый библиотекаын, каждый ёросъёсын, чтобы мед тодозы ай асьсэлэсь депутатъёссы, кинъёс соос территориосын ужазы, и ма лэсьтӥзы асьме элькунлы. Кызьы туэ улоз-вылоз но азинскоз Ижевск? Солы сӥзем бадӟым кенешон ортчиз Йӧскалык театрын. Люкаськемъёс ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы но таизлы ужпумъёс чаклазы. Вераськонэ пыриськизы элькунысь но шоркарысь пӧртэм ёзъёслэн кивалтӥсьёссы. Валлян арен ӵошатыса, миым Ижкарлэн бюджетэзлэн табыш люкетэз 12 процентлэсь ятырлы будӥз но 12 миллиард 285 миллион манет люкаськиз. Отысь уноез коньдон, 68 процентэз, мерлыко удысысь ужпумъёсты сэрттон-пертчонлы мынӥз. Таиз ар быдэс кунмы понна огшоры ӧвӧл. Экономикалы огсыр ужаны но азинскыны луонлыкъёс кылдытон бордын дэмен ужано, пусъемын вал кенешонын. Нош ваньбур поттон луиз ке, коньдон но тырмоз, соку городысь троссэ ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны луоз. Соос пӧлысь тужгес ӟырдытэз — благоустройство но сюресъёс. Котьку но шуо, что ӵош ужаса, ӵош юанъёсты решать карыса, котьмар можно умой карыны. Тани та веранлы, тани та юанлы мон вераны турттӥсько, что бизнес но, мукет структураос но объединиться кариськизы ке, туж троссэ ӵошен проблемаосты лэсьтыны умой луоз. Тылпулэсь утиськонъя куронъёсты тодод, ыштонъёсты палэнтод. Россиысь шуэрес учыръёсъя министерстволэн Удмурт Элькунъя управлениез бадӟымесь вузкаронъёслэн кивалтӥсьёсынызы кенешон радъяз. Пумиськон ортчытэмын Казаньысь «Адмирал» огъетын луэм тылпуын адямиос бырем бере. Таӵе пумиськонлэн кулэлыкез валамон, пусъё ӧнерчиос. Элькунамы 100-лэсь уно бадӟымесь огъетъёс кылдэмын ини. Отчы огдыре 1000 котыр адями люкаськыны быгатэ. Шукрес учыр луиз ке, ыштонъёс нырысь ик адями бырон учыръёс луыны быгатозы. Ӧнерчиос верамъя, асьме огъетъёс тылпу кысӥсьёслэн куронъёссылы тупало. Мукет ужпум — тодо-а отын ужасьёс, мар карыны тылпу потон но мукет кышкыт учыръёс дыръя. МЧС но вузкаронъёслэн кивалтӥсьёссы валче ужан сярысь вераськизы. Ар кутсконысен гурт удысын поттэм ваньбурлэн быдӟалаез 2 процент палалы будӥз. Со сярысь ивортэ Удмуртстат. Шӧдскымон йылӥзы сӥль поттон но йӧл кыскон. Но соин ӵош пусйыны кулэ, элькунамы пудолэн лыдыз кулэсмыны кутскиз. Кылсярысь, кылем гужем гуртъёс мултэсэн сиён дасязы ке но, сюро таза пудо ар ӵоже 4 процентлы ӧжытгес кылиз. Шӧдскымон кулэсмиз парсьёслэн, ыжъёслэн, кечъёслэн лыдзы. Со сяна, тылобурдоосъя лыдпусъёс но синӥзы. Студентъёслэн наука удысын ужъёссы агропром огъетэз азинтонлы. Сыӵе нимын конференция ужзэ азьланьтэ туннэ Ижкарысь гурт удысъя академиын. Туэ отын 700-лэсь ятыр ужъёс возьматэмын луозы. Туннэ секциосын уж азьланьтӥськоз. Егитъёслэсь тодосъя эскеронъёссэс 11 пӧртэм ӧръёсъя дунъяло. Конференцилэн йылпумъянъёсызъя тужгес устоосыз Россия конкурсъёсы лэземын луозы. Озьы егитъёс ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны коньдон утыны быгатозы. Туэ ез ужрад но узыр пӧртэм удысъёсъя эскеронъёсын. Со удобрениосты уже кутон, музъемлэсь удалтӥсь люкетсэ утён, бакча сиёнъёсты будэтон, ю-нянез удалтытон но трос мукет ужъёс. Егит усточиос Пётр Ильич Чайковскийлэн вордскем палъёсаз фестиваль азьын. Туэ со 18-тӥзэ радъяське ини. Фестиваль усьтӥськоз вуоно кӧснуналэ. Концертъёс ортчылозы Глаз карын, Сарапулын но Ижкарын. Устолыксэс возьматозы Россиысь но кунгож сьӧрысь егит крезьгурасьёс. Соос то Москваын, то Санкт-Петербургын консерваториын дышетскоз. Ну, практика возьматэ, что куинь-ньыль ар ортче, и со нимъёсыз быдэс дунне тодыны туртэ ини, малы ке шуоно, туж талантливой нылъёс но пиос. Воткинскын Чайковскийлэн синпелетэз кылдоз. Та дыре тодмо крезьгурчилэсь ӝыны дауръем бюстсэ тупатон-выльдон ужъёс мыно. Пётр Ильич Чайковскийлэн бюстэз музейысь ышиз 90-тӥ аръёсы. Шедьтӥзы дуно синпелетэз мийым сӥзьыл музей-усадьба котырысь ик. Быдэс дуннелы тодмо крезьгурчилэн 175 аръем юбилеезлы со кузьым луиз. Но бюстэз тупатъяны кулэ вал. Юрттӥсь шедиз. «Комос Групп» огазеяськон мылысь-кыдысь пыриськиз Чайковскийлэн юбилеезлы сӥзем фестивальлы дасяськонэ, бюстэз тупатонлы коньдон висъяны дэмланзэ вераз. Мы гордимся нашим великим земляком, и, естественно, мы не могли остаться в стороне от такого события. Мы реставрируем этот бюст. Это история. И очень правильно, что история, которая когда-то была создана, она воссоздаётся и реставрируется. Это наше культурное наследие. Дуно синпелетэз выльдыны оскизы Воткинскысь ик усточилы, Удмуртиысь искусствоосъя сӥё-дано ужасьлы, скульпторлы Александр Кривошеинлы. Кибашлы кие бюст зол уродмыса вуиз. Бетон юн ке но, пырдыны кутскемын, куд-ог интыосаз бадӟым люкетъёсыз ик куашкамен. Но синпелет выльдонтэм ӧй вал, шуэ кибашлы. Туала ужан материал вылӥ ӟечлыко. Выльдон йылпумъяське ни, куартолэзьлы, крезьгурчилэн вордскем нуналызлы, бюст быдэсак дась луоз. Интыяськоз Чайковскийлэн синпелетэз композиторлэсь нимзэ нуллӥсь крезьгуръя колледж азьын. Дышетӥсьёс пусъё: бюстэз выльдыны басьтӥськем огазеяськон лулчеберетлы но, карлы но ӟеч уж лэсьтӥз. Воткинский педагогический колледж туж бадӟым шумпотэ «Комос Групп» компаниялы, малы ке шуоно, соос милемлы юрттӥзы, восстановить каризы, реставрировать каризы Пётр Ильич Чайковскийлэсь бюстсэ, и милемлы тани туннэ нуналэ дачко вайыны, пуктыны со синпелетэз, малы ке шуоно, ми вань педагогический колледжмы, администрациямы но городысь, мон малпасько, шумпотэ, что милям тани территориямы туж значимойгес луоз исторический но. Крезьгуръя колледж интыяськемын али пуктӥськись выль кадет корпус вӧзын. Вуоно ожгарчиослы кӧлан юртэз но лэсьтыны коньдон висъяз «Комос Групп». Куартолэзе татын выльдэм бюстэз но сӥё-дано интыялозы, кадет корпусын но лэсьтӥськон ужъёс йылаз-пумаз вуозы. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.